Tapuji matuata marede mahita sian buku ede nomor 112 ayat sada sahat tu ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, natumu palangi dohot anoon. Amin. Parengon hamuma natama di Tuhani, margurutu sadok lomoni rohana, mar parbuehon parbue marhite-hite, saluhut ulaun nadenggan. Ului hamuma Jahoba marhite-hite las di roa. Robe mahamu tujolona marhite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, nasokal jalan abonar, dialohodo gijang marroha, jala dipati bohodo naserep marroha, alani ihu pangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang roha nami, alai togu-togu hami marhite hite todim, asa uduk, serep,
Tobok jala burju rohanami di adupan ni halak salut, Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata. Tagion hamu ma patit ni dibata natar surat di Psalmen 20 walu ayat tolu. Undang tung syarat ahu rap dohot aka perjahat dohot aka siulaun hajahaton. Aka parhata lesem tudonganna HP hajahaton do di bagasan rohana sida. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaun nahubar tu patikmi. Amin. Tapuji matuata. Tatopoti madosa tatu adopan ni dibata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami parasi roha nasumurung na pungu dohami di jolum martangi yang tuho dada mangasaon hati goron nami na mangasaon asini roham nagudangido saya asi maroham mida sandok bangso nami sesa madosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asa muba roha dot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin.
Baga-baga ni dibata taringot tuas esaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Jahoba. Nunga pola hupasisi akka pangalasim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mula maho tuau ayau dosi polau ho. Asangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigima kor penguan ina.
Terpuji ma Tuhata. Epistel di parminggota sadarion tersurat di Yohanes onom ayat 50 sada satu ayat 50 walu. Yohanes onom ayat 50 sada satu ayat 50 walu. Tajahama margati soring hamima na perjolo. Ahu doroti na mangulu na tuat sian banua gijangi. Manang ise na mangakon rotion ido mangulu saliling-liling na. Ia roti sielonoki baenon hanguluon ni portibuon ima dagiku. Jadi di Yesus matu nasida tutu si tutudo hatakot tuhamu tung nasa sodapot hamu hanguluani moloso di pangan hamu daging ni anak ni jolmai jala so diinum hamu mudarna. Aisi panganon nasi tongdo dagiku jala si inumon nasi tongdo mudarhu. Songon parsuru ni ama si parangului diau, gabe mangulu au marite-hite amai, songonima mangulu marite-hite au na mangakon au. Ima sahatna, martua do akan tumangion hatani dibata, jala nau peopsa. Amin. Tabegema Kor Remaja NHKBP.
diuduti mamuseng kur NHKBP.
Tapuji ma Tuhata. Tidakon maha porseotai songon na hina tidakon idongata sa porseon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama parguguna suatu dosan natumu palangi do tanoon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasasadai iman itu buon ni si Maria nagabe-gaber siato di perbadia adorang sohabubuan ido Tuhata natu maor na bernit di pangumuman ni silatus na mate tarpajal roibana di hau pinar silang na tua tu banu toru dong ditanom na mula mengulu di hari patuluan na menaik tu surgo la hudul tu siamun ni debata jahuba amanai pargugu na soto dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mengulu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akan na badia doho dia sesani dosa doho dia tai na mandok mula manguru sogo daging ni halak nau mate doho dia nguluan na sora sudah amin. Kor pungguan lansia tabigima titing namasa di huriata. Cik. Salam. Horas madita salukna. Horas. Tabigima titing namasa do nang masa di huriata di bagasan saminggon. Titing Minggu 10 Agustus 2024 sadar Romawi nomor ragam. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pas 12 hon dung Trinitatis. Topik minggu manadikon yang niroha jala mangihutod dalan hapatason. Membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian. Nomor 2 pertanyaan wilayah 2. Di Patupa Huriatado pertanyaan wilayah 2 di hari Jumat 23 Agustus 2024 masuk pukul 10 sia 00 wita di Bagasni keluarga Amang Insinyur YW Tuege Inang R. Borugultom namaringana di Taman Sudiang Indah Blok Esada Nomoronom Asaroma Sude Ruas wilayah 2 Parhalado dohot keluarga Madohoti Uloni. Nomor 3 Pakobasion Resort Tamarunang. Di hari Sabtu 24 Agustus 2024 Borhado pelaksana tugas pendeta Resort Tamarunang Ima Amang Pandeta TD Sianturi STH Tu HKBP Kendari Resort Tamarunang Laho Manguluhon Pesta Gotilon Nihuriai Jalamula Tu Makassar di hari Selasa 27 Agustus 2024
tatangnyakon ma asa denggan merdalan uloni. Napapaton Basar Panitia Retreat Bunguan Ina HKBP Tamarunang. Di minggu sadarion di Patupa Panitia Retreat Bunguan Ina HKBP Tamarunang do basar ima nasi kuning dengan harga Rp70.000 per bungkus. Asa dohot mahita berpartisipasi di ulau ini. Nomor 5, apresiasi kepada pelajar yang berprestasi. Diberitahukan kepada seluruh jemaat gereja kita, seksi pendidikan akan memberikan apresiasi kepada pelajar dari tingkat SD, SMP, SMA, dan mahasiswa yang berprestasi, baik berprestasi akademik dan non-akademik. Adapun nilai akademik untuk tingkat SD, SMP, dan SMA adalah 90 dan IPK 3,75. Untuk tingkat mahasiswa adapun non-akademik minimal tingkat Kota Makassar. Fotokopi nilai akademik dan non-akademik dapat diserahkan kepada seksi pendidikan Bapak JEE Sumbayak SH atau Ketua Dewan Diakonia Amang Situa STJ Merpaung SH. Maupun pilihan operasional huria. Di parminggota sadarion pasahat pelia tujolo dohita ima tu operasional ni huriata tapasahat ma di bagasan las niroha. Papituhon belajar kateknisasi sidi. Diberitahukan kepada seluruh anak belajar kateknisasi sidi untuk mengikuti pembelajaran kateknisasi sidi pada hari ini, Minggu 18 Agustus 2024, masuk pukul 17.00 WITA di gereja ini. Diharapkan kehadiran seluruh anak sidi mengikuti kegiatan tersebut. Napawaluhon ruas nomor sait. Parhalado do sude ruas ni huriata Tamarunang manangyakon ruas nomor sait di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhatama na mga leon hamalumon dohot haipason. Molo adong sian ruas ni huriata nomor sait di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang Padita ruas nomor sahit Naparjolo Agusta Christine Borusianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Napaduahon Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Napatuluhon Amang Kasitopul wilayah 2 perawatan di Jabu. Paupaton Amang Situa Embu Terbutar perawatan di Jabu. Palimahon Inang Situa Christine FD perawatan di Jabu. Napasiahon ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata nama ulang tahun siat tanggal 12 sahat tu 10 Agustus. Saya tuhatama nama ngalehon pas-pasu dohot gajang ni umur. Suang soni nang hahipason. Ruas nama ulang tahun Naparjolo Noel Adrian Ginting, anak sekolah minggu, tanggal lahir 10 Agustus wilayah 2. Napaduahon Amang El Sidabutar, tanggal lahir 15 Agustus wilayah Sada. Napatuluhon Inang N Borusiahan, tanggal lahir 17 Agustus wilayah Sada. Napapaton Inang IPP Borusianipar, tanggal lahir 16 Agustus wilayah 2. Napalimahon Amang Situa AO Hutagalung Esos, tanggal lahir 10 Agustus wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamud do gajang ni umur jala dihabirang na do hamorao do hamuliaon. 10 ulang tahun Pardongan Saripion. Parhalado do sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun Pardongan Saripion tu ruas nama rayahon siat tanggal 12 saat 11 Agustus. Ruas nama rayahon keluarga Amang JJ Hutapea Inang HR Boru Huta Barat SPD tanggal 16 Agustus wilayah Sada. Napaduahon keluarga Amang
M. Hasibuan, inang situa M. Borumanurung, tanggal 10 Agustus, wilayah Sada. Setuatama na setotong mangalihon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 Sada, ruas naroto permingguan. Di tanggal Minggu 10 Sada Agustus 2024 ibadah umum 150 halak. Minggu 10 Sada Agustus 2024 sekolah minggu 40 sia halak. Selasa 10 Agustus 2024 pertangyangan wilayah Tolu di bagas ni keluarga amang JGM Sitompul inang S. Bursilaban 40 halak. Jumat 10 Agustus 2024 PA Amaina di Gereja HGB Tamarunang 30 sada halak. 2 Rumawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di Tabe. Soni matiting ni huriata di bagasan mingguon tatangnyakon ma asa gabi pasu-pasu dohot las niroha dihita tarlumubi gabi hamuliaon ni gorni tuhata. Amin. Kor Pungwanama.
Tapasahat ma piliata pilihan sada A, sada B, doho 2, tapuji tuata, marede mahita sian buku ede nomor 240 walu ayat sada dohot udutna. Tadeo na epito. Dami ni dibatana sumurong siyan sa luhod na roha. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay.
Amin. Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Merdeka. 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 Iya, ikon lasdo rohata natape natuari tarayahon hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia alai marhiti perminggota di tikion tongdo ikorapita marhiti parasaurata marhiti perminggota maka tindakon maka lason basa-basa ni dibata marhiti ulang tahun yang ke-79 ulang tahun kemerdekaan jala di perminggota di tikion digohi debata marohata digohi malas rohata di pasikop ma ngoluta marhiti hatana na di enek sian poda bidusia ayat sada satu ayat onom buku poda bidusia dimuhai masyan ayat sada satu ayat onom asa tajahama amang inang remaja na poso bulung marsika soring hamima ayat na parjulu paggalangon ni hapistarani nunga di pajongjong hapistarani jambuna jala nunga di dakdak tiang na batu si pitu-pitui nunga disuruh suruh-suruhan na buru-buru manggok konjolma di atas butul-butul ni hutai romahamu pangakamu masian rotiku jala inum hamu sian anggur na hu papangi idu yang go sahatna horas ma dihita horas damang daina nga anggi nang binaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sebelum tapahebang turpukon ingot majohita adong upasani halak batak namandokon izu di para-para hotang di perlabian na bisu na punahata na oto tu panggadisan iya siani majohita borhat laho mangatusi turpukon molo didokon taringot tu poda ikon boydohonon amang inang kita akan teringat tentang seorang raja yang bijaksana ima Raja Salomo ketika harus mengambil sebuah keputusan yang sangat genting karena ini menentukan bagaimana kedepannya kerajaan yang dia pimpin dan bukan hanya tentang kerajaan yang dia pimpin ini juga menentukan bagaimana identitas tentang karakter dia seorang raja ima nadiguari Raja Salomo boydohonon ditiki di pabangkit ibana gabe sahala raja totongdo di pasu-pasu debata Tuhan tinggal diam bersama dengan dia Tuhan menyertai setiap apapun yang dia kerjakan terkhususnya di dalam hal bertindak memimpin kerajaan yang Tuhan berikan tetapi ketika Tuhan hadir di hadapannya apa yang dia minta bukanlah tentang kemewahan yang dia minta bukanlah tentang kekuasaan yang dia minta bukanlah tentang sebuah harta atau yang penting untuk dirinya tetapi yang dia minta hanya satu parbisuhima au marhiti totim yang dia minta adalah bisuk kebijaksanaan. Oleh karena itu kita mungkin sering mendengar yang mengatakan orang pintar
belum tentu bijaksana. Tetapi orang bijaksana sudah pasti dia pintar. Ya, terkadang banyak amang inang, terkhususnya remaja na poso bulung, orang yang pintar terhadap teori, tetapi belum tentu dia mampu kuat bertahan di dalam menghadapi kenyataan. Orang yang pintar mengatakan perbuatan tentang teori, tetapi ketika diperhadapkan dengan permasalahan, belum tentu dia bisa mengambil sesuai dengan yang sebenarnya. Tetapi orang yang bijaksana, apapun kondisinya, dia mampu melihat dari setiap sudut sisi untuk bisa mengambil keputusan yang terbaik dari yang baik. Oleh karena itu dikatakan selalu, orang yang pintar belum tentu bijaksana, tetapi orang bijaksana dia sudah pasti pintar menempatkan diri, mengambil keputusan, bertindak dan berkata-kata. Damang dainang haanggi nabi naribut nahinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mungkin tak ingat dope tahun onom Agustus Sadesia 45, satu negara yang bisa dikategorikan memiliki kekuasaan yang penuh, yang mungkin selama ini dikatakan orang yang pintar, tetapi ketika mereka mengandalkan kepintaran itu, maka akan ada kecemburuan. 6 Agustus 1945, negara Hiroshima Nagasaki dihancurkan oleh Amerika Serikat. Dihancurkan karena apa? Karena Amerika melihat ini sebuah saingan. Iya. Dihancurkan negara Jepang, tetapi negara Jepang khususnya Nagasaki dan Hiroshima dang mangasahon pikiranna, dang mangasahon pistarna nasida alai ditikiro pangujunani, ditikiro sidang uloni di bagasan uduk niroha, ditatap saluhutna dang disalahon na asing alai dibahet do om mau rasa singot-singot asalam sada. Dalam tempo 50 tahun kita bisa melihat bagaimana perkembangan dari negara Jepang sampai saat ini, dan bisa dikategorikan negara Jepang saat ini sudah hampir mengimbangi, dan udokon sarupa sudah hampir mengimbangi negara adik kuasa negara Amerika. Kalau kita bisa melihat 50 tahun yang lalu bagaimana mereka luluh lantah, hancur lebur, sudi. Kota yang mereka damba-dambakan, kota yang mereka bangga-banggakan itu hancur lebur. Ya. Namang ihut tabireng ma maritur pukon. Songot dia Jerusalem, songot dia huta nadi bangga-banggahon bangsa Israel. Ketika bangsa lain itu datang menghancurkan, alai ditiki dipakulingi di bata bangsa Israel, asa ditatap masaluhut nai di bagasan uduk di roha, di bagasan serep di roha, dohot do di bata pabangkiton bangsoi tolap nasida pajong jokon Jerusalem yang baru. Mereka mampu membangkitkan kota Tarlumobi sinagogi tempat nasida laho marpungo. Damang dainang hanggi nang binaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani sian hatorangan na kaningi porha mahita tutur pukon di ayat na parjulu dohot ayat na paduahon di suarahot do nunga di pajongjong habis tarani jabuna jalanunga di dak tiang na batu si pitu-pitui nunga dipotongi pinahanna pamueon jala di papang anggurna nunga uhut di padiri mejana di soma di patuluhon identitas napunasa siapa yang sebenarnya dia do aslina sumber ni habisuhoni ise do sestong na panamue ise naro isi do aslina na punasa, isi na mangido. Di ayat na parjolo ayat paduahon di suarahod do amang inang ini menjadi identitas
bahwa habisuhon kebijaksanaan holan sian di batas saping do dang dapot ta amang inang habisuhon mulu mangasahon pikirata sian portibion daw. Kalau ada mengatakan tidak amang saya mendapatkan dari perjalanan kehidupan saya, itu pengalaman dang habisuhon sian di batado didiki genting molonunga diajari tot di marbisu maibana dinalau mangalugahon, dinalau manatap, dinalau makatahon, dinalau membuat sada keputusan di situ tarida songot dia habisuhon na pinasahat ni debata di tonga-tonga ngoluta alani di suarahon nunga di tamue nunga di padiri jala habisuhon di goparhon amang inang songon na pajongjokon sada bagas mulu di pajongjong sada bagas, mulu ta pajongjong sada bagas. Ketika kita mendirikan sebuah rumah, yang paling utama adalah pondasi. Pondasi penentu bagaimana kekuatan bangunan yang akan kita bangun. Pondasi penentu bagaimana bentuk bangunan yang akan kita bangun. Alanin pakulingi ma parjulu sumberna idu nagabe pondasi diganup halak namangidohon jalanan yang majalo habisuhon di tonga-tonga nguluna sumber habisuhon hola sada do amang inang ima debata jala di ayat na patuluhon satu ayat palimahon dison di pasahak matuganup di suarahon Raja Salomo songon dia bangsa Israel asa unang belumlam asa unang bebimbang tetapi mengambil sebuah keputusan untuk mampu hadir dan datang didok nunga disuruh-suruhan na buru-buru manggok konjol mai di atas butul-butul ni hutai jala di suarahon do manang isi na tobok Roma ibana tuson tuganup na hurangan roha hatana songonon Roma hamu pangakamu masyan rotiku jala inum hamu masyan anggur nahu papangi iya omagokon na di pasahat Raja Salomo tu bangso Israel di bagasan sitaonomu di bagasan palgumiton ningolum Roma ho tutuhan debata mungkin tak ingat dope. Dan ini biasanya menjadi ayat nats, ayat emas. Roma hamu tuau naluja jalan nasorat asa upasona kamu. Ido neng disuarahon amang inang. Ido disuarahon Raja Salomo tuganu bangsa Israel. Jala didikion, di ulota, di parminggota, di pardalan yang ngoluta disuarahon matuganu ngoluta. Daku boto hami namasa di ngolum inang. Daku boto hami namasa di tonga-tonga ngulum amang daku boto hami namasa di tonga-tonga ngulum remaja na poso bulung alaikun dohonoku debatado namamboto Tuhan kenal siapa kita dan Tuhan yang mengetahui sampai jumlah helai rambut kita Tuhan mengetahui alani di suara romahamu itu jalanung ngahu suruh aku manggok kamu alani mulut tabereng amang inang di topi minggu sadarion di suarahod do ganup tu ngoluta mari di perminggota mana dikon yang niroha jalamangi huton dalan hapat tason membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian sampai saat ini kita pasti saya yakin kita pasti sepaham amang inang terkhususnya remaja na poso bulung penyesalan selalu datang itu dakia gabi parjulu ro penyesalan panol solion penyesalan selalu datang terlambat puasa ma om najut julu masa roma hata puasa ma puasa dang songonon puasa dang songonan imana jut alai di suaraho matuganum ngoluta marhiti parminggota di tikion amang inang ditatap debata ditada debata ganum ngoluta
jala ahana masa di tonga-tonga nguluta sakap ni rohata radidu di Tuhan debata persoalanna. Mungkinkah itu hadir? Mungkinkah itu sampai kalau kita tidak meminta kepada Tuhan? Tutudo di boto debatado narikot terlumobi naum rikot di tonga-tonga nguluta ale di suara debatado na parjolo. Carilah kebenaran Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan diberikan kepadamu. Lului hamuma, tutui hamuma, adong do di suarahon tuganup ngoluta, asa adong usaha. Dang nahulan hudul songonon to puro dang songoni parngoluon ni halak nanunga manada debata. Marhiti na diulahon ibana, marhiti usahana, marhiti perjuanganna disima ditatap debata buhado manahado alani disuarahon didikyon manadikon niyang niroha. Tinggalkan pikiran-pikiran yang hanya sejengkal. Tadi koma pikiran-pikiran naboy dohonon satabi amanginang hanya menghasilkan kebodohan. Alai lugahom mangulum, lugahom masolum, asa mandapoton pengertian, manang asa madalaton ngolum di bagasan dalan kapatason niroha nasian di bata itu. Alani di ayat napa onopon di sormat di do musi. Tadi ko kamu ma aka neang roha asa manguluhamu jala ihut-ihut hamuma dalan hapatason. Iya. Dan ini terkadang muncul tanpa kita sadari dalam kehidupan kita, terkhususnya remaja naposo bulung. Ini terkadang muncul. Iya. Gabi huingot kami na julu tiki kuliah kami ngaminggu na salpu di suarahon karecuy on. Anong ma ujungna neng dapot tikina. Maaf kalau ini pernah kita alami. Gabi ulu masih patah di patupa ulaon SKS sistem gebut semalam. Api nga sa minggu na salpuon molo dicicil buido alai alana adong anantilah bisanya itu dang na sorong tiki adong do tiki alai alana adong do niangi roha ada rasa seperti nantilah gampangnya itu menggampangkan segala sesuatu didiki dapot ujungna disima busi saud jala somalna hasil yang busi saud molo dihalak batak di dokon setawi dia manginang adong di kuari taringot tu humalaput. Iya sada so sada dua so dua. Iya ada ujungna sada so sada dua so dua. Iya au ulan huingot hatana ujung nih sudi melua. Iya idu taringot tu karakter najut tak adopi dang hudoko kita daun najut tak adopi di tonga-tonga ngoluta alani di paingot mahita ganup amang inang tarlumobi marhiti ete pungon amana kaning mauludang salah judulnya marsi amin-aminan tahe amang. Iya dan ini saya sudah pernah katakan dalam khotbah saya marsi amin-aminan amini imanmu imani aminmu holan isabik amini imanmu imani aminmu saluhutna saguru di debata ulahom ma pardalanan ningulum di bagasan haporsiaw na mangulu tutuhan debata di sidon nong dapota las niroha mulu besipata manginang taida nama saon songonaga lumlam dohita mabiar si tutu jala wajar deh halak na mangulu ikuna dong do biar niroha. Iya mangida tarlumobi di hamu remaja na poso bulung setabi molo hudokon tu hamu. Iya ay boto hamu do salah satu pergumulan di natoras buhado annong pardalanan ni ngulu niaka boruku buhado annong pardalanan ni ngulu niaka anakku mameren partikian wengon ay au sajupi mabiar buhado annong nasida Oma
bertahan do nasida. Tabereng na masa didikion. Iya. Segala sesuatu digampangkan. Segala sesuatu diinstankan. Segala sesuatu sudah dianggap sepele. Hasil nape gabe instan, gabe sepele. Alani dido mamarhiti buku podoaon. Songot dia hatani Raja Salomo tu bangso Israel. Pasiding maniang niroha. Alai lului hamuma. Hapatason niroha. Jalaholan siyan di batasa bindo boy dapot tay. Dang boy dapot ta siyan na asingi. Holan siyan Tuhan di batasa bindo dapot ta amang inang hapatason niroha. Asa marbisuk mania kita madalani ngulut tahun tarlumobi di ulang tahun negara 79 tahun natuari ohom do hami adong do memang tutu jala mulumar hiti pikiran tutu deh 79 tahun sudah merdeka kita alai tong do manuhor aek itu tahe aek situ horod do iya tutu deh alai kondo honot tado ikon tahadidak kodo 79 tahun totong do martahan jongjong huria di tonga-tonga negara tahun tarlumobi huria tahun di tahunon marulang tahun ma huria tahun 15 tahun tahe emang 15 tahun itu ikon dohonot tado dengan bahasa parbuwe hapor siado saluhut nanata caloi. Dah ada alani yang niroha, dah ada alani na adong sinadongan, dah ada alani gogota, alai nadi parbisuhi debatado ganum ngoluta. Gabe dang adong beego, gabe na adong sada niroha. Songon edi pungan amanakani, marsi amin aminan, sada niroha, sada pakirimon, sada tangiang, sada pakiralaan. Jala ordo na ikon tatubuhon amang inang di tonga-tonga huria tarlumobi di huriata. Amin. Boy tabayakon maling-ling do ate-ate mulu sanga do amang inang di tonga-tonga huria dang adong be sada roha, sada pakilalaan, sada tangiang. Na adong holan na makasomi, holan na tial ni roha, lati ni roha. Dang dialo mohon debata sabingi alai marhiti turbukon dipakulingi ma dibohali maganup ngoluta amang inang songona hudokon na kaning dipangido ma di ayat onomi ima naman dokon tatadiko kamu ma neang niroha asa manguluhamu unang songon parngolon ni halakan na asingan dakudoko dison nyama na daw di dia uta daku boto na pasi daw ma manguludo alemate manguludo daging na alemate totina dang adong lapatan ni amalapatan na amang inang tadalani ngoluta alai dang didongani dang diparbisui dang diramoti dang dipasu-pasu debata. Itu ibaratkan sebuah masakan tanpa bumbu semuanya akan ambar. Aletu magod do bahat aka pargulmiton alai ujungna dengan hasilna na didongani debata gaberade saluhut nai alani di sorahom maganup tungulut tadi dikiun amang inang. Mari kita sama-sama membuang kebodohan dan mengikuti jalan pengertian hobar tu sakap nih debata dipasu-pasu jala dipature Tuhan debatama pardalanan ning uluta ganup amin martang yang mahita mau lihat tema ale Tuhan marsaring arahatam di tonga-tonga parminggon nami didikion marhiti hatam ale Tuhan debata dibuh alihodo ami asa unang mangasahon pikiran nami hami dinalaw manat daho dinalaw mangulahon pardalanan ning ulun hami ali Tuhan di bata alai mangasaho ko mahami ali Tuhan di bata talumobi Tuhan asa holan tuho mahami mangido habisuhon asa marbisu maniak kami mangida pardalanan ning ulun hami
marbisuk kami madalani pardalanan ning ulo nami, marbisuk kami makang nguluhon hatam di pardalanan ni ngulu nami. Alani mali Tuhan di bata ajari kami le Tuhan di bata asalam tadda kami di diri nami, asalam takas di tadda kami ho marhiti-hiti ngulu nami on ganup ali Tuhan di bata. Alani mali Tuhan di bata unang alang asidot olong di roham ramo ti mahami saluhutna sodangi roha do pikiran nami le Tuhan di bata jalahoma namian di roha do pikiran nami itikyo pili Tuhan di bata gomos di buah kami di pasantang yang nami saluhutna ruas ni huriam HKBP Resort Tamarunang nah marminggu marhiti live streaming manang narap marminggu do tami di tikyon di bagas corom di tikyon tatap kami saluhut na Tuhan tatap ruasmon di panggulmi ito ni nguluna dia kena masa itu atau nguluna hodo na manat dan asida alanima Tuhan ajari ruasmi asa totong margugu jala manahan jala mangasaho manian ruasmi dinalau mangalupi saluhutna na masa di tonga-tonga nguluna talumobi Tuhan mangalugahon sulu pardalanan ni nguluna le Tuhan di bata talumobi Tuhan di tikyon imali Tuhan di bagasalas doa kami di hari nasalpu rapami do saluhutna bangsa Indonesia maka lason dengan di basam nalehonom oleh Tuhan di bata pasu-pasu du negara namion marulang tahun negara nami 70 sia tahun tutu oleh Tuhan bahat nanunga diadopi talumobi perjuangan talumobi Tuhan di bidang kerohanian dinalau pasaton hatam dinalau patubuhon holong talumobi di tonga-tonga keadilan di tonga-tonga negara namion alani mali Tuhan di bata totong ma pasu-pasu saluhutna pemerintah nami sian tingkat na tartibu sahatu tingkat na terendah homa Tuhan na mangajari nasida homa Tuhan na papos rohana homa Tuhan na mangaramuti ngoluna talumobi saluhutna li Tuhan di bata warga bangsa Indonesia onali Tuhan di bata totong ma Tuhan ho nama masu saluhutna warga bangsa Indonesia asa totong mahami madalani ngulu nami di bagasan holong ali Tuhan di bata talumobi Tuhan saluhutna ruas halak Kristen ruas HKBP terkhusus ruas HKBP Resort Tamarunangon ajari kami Tuhan dinalau mangulahon maka nguluhon hatam marhiti holongmu di tonga-tonga ngulu namion ganup ali Tuhan di bata ali Tuhan di tikyope di buah kami gomos di bagasantang yang nami saluhut naka program-program ni huriam hu pasahat tami tutangamu nago abadoni ajari kami saluhut naka parhalado ni huriam dinalau mangulahon aka program talumobi ruas ni huriam asa sisada pakirimo kami sisada ulau kami oleh Tuhan di bata asa marhiti aka programi marsangap guarmu di tonga-tonga huriam di tonga-tonga ngulu nami kanup talumobi Tuhan asa mardamesona kami di bagasan holong nasiako sama ruas doh ruas oleh Tuhan di bata ditikyo oleh Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami salut na ruas ni huriam molo di bagasan saminggon di bagasan sitaonon di bagasan parsahiton ali Tuhan di bata asiro ham ali Tuhan pasu-pasu ruasmi imali Tuhan di bata Agusta Kristin Burus yan ibar naposom amanami amang situa adi sirigar amanami amangka si tompul amanami naposom amang situa butar-butar inanami naposom inang situa Kristin FD ali Tuhan di bata homa na mangapehon tangam munago habadoni mangalehon hamalumon di tonga-tonga ngoluna ditikyo pilih Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasantang yang nami saluhut na ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan lasdroha didenggan di basam na totong di pasu-pasuho ngoluna sida talumobi Tuhan di tabayho tabah bilangan ni umur di ngoluna imali Tuhan di bata Noel Adrian Ginting El Sidabutar
en buru siahaan IPP buru sianipar naposom anami situa AO hutagalung ale Tuhan di bata hodo nama nabai bilangan ni umur itu atau nguluna pos rohanami di Tuhan di bata na ditabai ho pasu pasumi di tonga nguluna le Tuhan di bata songoni pilih Tuhan di bata ruas ni uriam imana di bagasan las roha tabai ho bilangan ni umur talumobi di partonga sarepion na sida le Tuhan di bata ima di keluarga manami amang jiji hutapea inang HR boru huta barat amanami amang M hasibuan inanami inang situa M boru manurung ale Tuhan di bata marhitang yang nami mangido mangilek kami le Tuhan di bata soongon na ditabai ho bilangan ni umur di partonga sarepion na sida totong do tabohom oleh Tuhan di bata pasu di ngoluna le Tuhan di bata pasu di ganup aka ulonna talumobi aka yanakonna pinoparna totong di jamotoko totong di ramotiho totong di donganiho ale Tuhan di bata ale Tuhan colma pardosa do hami nabadia do yang goho jumolo sisa salut na dosa nami le Tuhan di bata asa talupami mangido mancalo pasu na lehonom mo dito nga ito nga ngulo nami mangasahon ko rin anak mo Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Tapuji itu hata marede mahita sian bukili nomor 600 siap lopat uhma tapasahat piliata. Sarajai mama
Rimeta jongjong saluhutna las tendeuna pitu. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di bano gijang hodo haroron ni saluhut si lehon na denggan do na sulibasan na muliutus hu pasatamima siyan na nilehomi tu hami pilen nami tuho sejalo may gabi uap nucus ti jelom pasu may jaramoti asa hu parasya kami pilenon pati bulon na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohod di porti biyon. Buhay maroh nami marhiti-hiti to dim. Asalam udada hami gudang ni sileho-leho mi itu hami. Asalam gir-gir hami manduk mulihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di bono gijang say pinurbadia maguarmo siya Roma harajamu siya saot molo mandiroham di bono tongon songon na di bono gijang leho matuhami sa darikon hongoluan siya pari siya sama dosa nami son panasya nami di dosa ni dungan berdosa tuhami una kami togin pangujunan palu amahami siyan pangago. Mula mahamu di bagasan dame jalo hamu ma pasu sian Tuhan debata di pasu jala jeramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu mah dihita saluhutna.